Ko anu goreng bako itam-itam ko. Ko nan taruang raso banak mo, ah. Goreng taruang, pucuak ubi, bada. Bada tu bakarek tigo lo, apo yang ka dimakan lai? Gas satuang indak lah. Bada tu dia makanan manti. Ah, tabang urang. Pop, pop. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Manga, Ndro? Wah, ampak, wah. Tu lado mah. Iyo, lado digiliang. Itu ah rencana ko? Ndak ado rencana ko, bini dek malayia, awak nak iyo jo tu digiliang lado ko sorang, anak. Tu sabanyak ko bana? Iyo, baa lai awak banyak lo mah. Bak, oh. Nyo tamu diundang tak ado beko, tak ado lo nak datang. Balanjuang. Iyo. Balanjuang awak. Oh, manga awan, balanjuang lah. Iyo, lanjuang. Tu ah tu. Ko jariang mah. Ha. Oh, jariang. Ha, yo padi jariang ah. Ah, apo-apo tawan balanjuang? Kuah, ko lauak mah siku-sikuan sajo kuah bada kuah. Tu bada tu? Iyo. Cek si Andul ko cincang tigo, cek mamu eh. Ko lalidis? Ah, ko lalidis. Tu? Ah. Ko lain lo ko mah. Ko talua bulek-bulek lo ko mah. Talua sia, Wan? Ah. Talua ayam. Talua ayam. Sato cek ya? Jadi. Ndak ado kawan-kawan nan lain. Ya. Ya. Bimbo lah kawan-kawan nan lain, ya. Katiko lah balanjuang ko nak. Ya. Bimbo lah. Kayo. Adang mah, Adang. Ka kamari ya tu? Ceknyo tadi lai, teleponnyo ka kamari ceknyo. Oh. Amaik, gai. Ndak, iyo sero lo, balanjuang ko mah. Ko urang balanjuang ko bini. Iyo, balanjuang ko iyo bada. Assalamualaikum lo. Waalaikumsalam. Aku nyo Adang. Aku Adang. Pucuak dicinto dalam tibo, Adang tibo. Kalau taragak ko nak mamasak-masak mangai di kaki, cak di padusi dulu. Oh iyo, ya. Ko karajo padusi ko mah. Nyo kotak ka sato awak manyiang, manolong-nolong, indak, awak mampun karajonyo, karajo-karajo ni induak nanyo karajoan. Ambo kok kana karajo ni induak, karajoan mangalek di ni induak dulu. Nyo nak kini dalam saisuak lo, apo, kini zaman now. Kini zaman now. Kini zaman now. Zaman now ko zaman apo? Zaman sekarang. Ko anu goreng apo ko itam-itam ko? Ko nan taruang raso banak mo, eh. Taruang. Taruang raso banak ko nyo. Balanjuang, Mak. Iyo, balanjuang. Nyo nak jaleh, nak jaleh, nak. Nyo, nyo tanyo, eh. Bamacam mak jadi ninduak lah awak, cek, kan, kau manyambah, cek. Tapi ninduak tu nyambah, awak kaki nyambah. Ba urang ado nasi dah. Lah, jan buliah makan. Makan nasi ba tadi ninduak masak. Yo, samba apo-apo, samba. Calilah mampak kau taruang, jariang, talua, gulai apo, tu alai lidi. Nyo balanjuang namo, Mak. Balanjuang, balanjuang ko basamo-samo awak. Nak batanyo banyak lo, tolong ko mangguti. Ah, tu ah, guti tu ah. Ah, pacah talua tu ah. Nyo kalau ndak sato ndak buliah makan. Lah ado sidik jari tu, bah. Siang lah ciek, agak duo buah bada tu. Bada, bada aluih-aluih, ah. Iyo, bada tu yo aluih-aluih. Ado badang, badang, badang pao. Ado. Ado, badang. Badang. Ayah, ado badang. Yo. Badang. Yo. Ado badang nan sakadang pao. Ado. Bada tu. Badang. Iyo. Iyo. Ado. Iyo, supayo ndak lamak lo urang ko mancaliak, wah, mangkan cak siang lo bada tu agak ciek jo duo. Ado piriang. Di tampak urang. Tapi kalau awak siang bada, buliah awak dapek makan. Dapek lah makan. Limo ciek kapalo bada tu. Kini ma nan karajo, sia nan karajo itu dapek. Yo. Masuakan sidik jari saketek, di nyo cek tu, ah, lah ado sidik jari. Mancaliak samba ndak katuju doh, abah tu ndak datang salero. Goreang taruang, pucuak ubi, bada. Bada tu bakarek tigo lo, apo yang ka dimakan lai? Bada siku-sikuan lah. Kecek tadi tu, karek-karek bada ko aja, karek tigo. Kapalo, eh, karek. Kapalo. Gas satuang indak lah. Bada tu dia makanan mancing. Mangko kalau ado ayam, dagiang, dendeng. Ado. Ayam ado. Ayam, dagiang, ndak ancak kalapon asir tu, Wak. Jaleh. Jaleh. Jaleh patang ko. Iyo. Ndak, ayam, ayam ado. Ayam ado. Lauak, lauak ado. Lauak ado. Iyo. Cuma dak alun basiang lah, yo. Iyo. Kalau bada tu samba ciek ah. Manga payah-payah nak masak dek ko. Tu? Manga balanjuang-lanjuang tu ko bada samba. Ni kalau ko Sana balanjuang ndak bisa balanjuang lah. Kok bareh tu kan batanak tu ah. Masuak di angek tu, masuak nan tu masak sajo lah mah. Yo. Yo, tu kato ko, punya ko ah. Yo. Masuak minyak lah, masak lah mah. Masak tu mah. Manga payah masak tu ko. Iyo lah tu. Adek kebersamaan ko lah. Ah. Itu nan apo nah. Adek kebersamaan. Yo, atakan batanak tu, ha, dipakai lo kompor samacam ah. Masuak ni angek tu, sabareh lah masak lah mah. Alun lah bisa di. Jan bakuduak. Ndak mancubo raso. Aku cubo raso ko, ko. Lai pandai masak ko indak. Ko nan gulai taruang raso banak ko lah. Eh, surang awak bacet. Cek. Bawa ko pakai cek tu, weh. Dia basuo mangudok ko kuciang. Mangudok ko habis tu, Mat. Kuciang. Ba bunyi awak mangaji, eh. Cek. Ko ado nan kurang, Mat. Weh, bakudok-kudok ise, ba, ko ndak, mancubo raso, mancubo raso. Iyo, mancubo tu samo jo mangkudok tu mah. Iyo. Nan mangkudok ko kuciang. Tahu ah, nan kurang itu ah. Baundang Pak Ji tadi, Cek. Tadi kan ndak ado Pak Ji, kini lah tibo se baliau baundang. Untuak mandoa beko. Tibo liau mujua mah, sagalo jadi pertanyaan. Ndak ado karambia, ndak ado katapang. Tu? Kalau ndak ado kanai panggia, pasti ndak datang. Ndak itu, Pak Ji? Iyo, batua. Ha. Pak Ji ko sabalah Adang, kaden batanyo. Iyo, tanyo kan. Baundang Pak Ji ko, Cek. Ah, Pak Ji kamari tak baundang. Apo salah Adang langsuang? Kalau ambo mananyo liau, tasingguang lah liau. Kok jadi kok ndak baundang, buliah ambo siko pai liau beko. Ah, iyo, iyo. Sia bayia ko? Itu. Ah, ado palanjuang Adang. Ado lah, ado dengan suan ni. Tu palanjuang jariang barunyo. Ko, lauak sadang basiang. Ko kambiang tu bunyi je dia, bebek je dia. Talua ko lah goreng. Talua marabi kambiang. Talua tu di mato sapi lamak je, Mawan. Ah, iyolah. Ndak digoreng bulek-bulekan doh. Talua tu. Yo. Manuruik pandapek Pak Ji, ba talua ko ado bisa ndak, ndak bisa digoreng. Manusia, Pak Ji. Nyo tarang lo ka Pak Ji. Ado lo talua ko ndak bisa digoreng. Ah, iyo. Ado lo talua ko ndak bisa dipacah. Iyo. Lai ateh namo talua bisa dipangan. Manuruik pandapek Pak Ji, iyo tu. Di ateh namo batalua, ha, bisa dipacah. Bisa dipacah. Talua ni ndak bisa digoreng. Iyo. Ah, talua lah. Talua namo tu padang. Ah, ndak tahu Pak Ji dah nak. Ndak tahu ampun. Ado tu. Ado talua. Pak Ji ndak tahu dah nak. Ndak tahu dah talua. Talua malin kundang, Pak Ji. Batalua malin kundang, ya. Batalua lah ni urang. Ah, ndak bisa dipacah tu, Pak Ji. Dah mangko itu, ya. Bagus itu, bagus tu. Tapi nyo lah jadi batu. Kareh talua ko lai, Pak Ji. Ado talua cek lai, Pak Ji. Talua ketek tapi bagak. Talua ko? Talua ketek tapi bagak. Talua itiak se takuik dia. Talua itiak takuik dah? Ya, bagi kiro. Berarti talua puyuah tu mah? Iyo, talua puyuah. Banyak kato, Cek. Baretek talua itiak dia tu mah. Loreng, loreng, loreng. Loreng, loreng. Saketek dah. Masuak lah Wan ka dalam. Masuak lah ka dalam ko. Buliah jaleh lah. Wan ko namo, namo bodoh santiang lah inyo ko mah, Adang. Ya. Siko nah Wan duduak ah. Cek, dia tu kadang, Cek. Ikan-ikan ah banyak tu, eh. Anak duduak nah dalam ko, ah. Ikan-ikan mato, eh. Ikan mato nan paling banyak, apo ikan, eh? Batanyo ba tu. Indak. Nan amaik tanyo nah. Teka-teki amaik. Teka-teki awak. Eh, mato banyak, ikan mato banyak. Ikan mato banyak, ah, ikan nan mato banyak. Ikan mato banyak. Salah. Salah. Ikan teri saembe. Iyo, banyak, betul, betul. Ikan teri saembe tu, iyo, iyo, tu, eh. Banyak mato banyak. Iyo, mato banyak. Mato banyak. Iyo, banyak saembe. Kau salah. Ikan tu mato banyak. Pertanyaan dia lepek lah. Ya, kini aku. Lamo dengar-dengar dia. Apa tanya tu tadi? Iyo, iyo. Itu saja, Cek. Aduh, tu kan pikir-pikir lah. Samo lo jo apo, Pak? Lapek-lapek ayam bungkuih di dalam, kan? Iyo. Ko lapek ko bungkuih di dalam? Di dalam. Berarti lapek di lua? Ah, iyo. Ah, deh. Nan tadi pertanyaan lapek-lapek a bungkuih di lua. Ah, ko lapek e bungkuih di dalam. Di dalam lah. Berarti lapek di lua tu mah. Iyo. Ndak takuik tu, dak, dak? Ndak, ndak takuik. Lapek bungkuih di dalam, ayo ndak takuik. Berarti utak lah, yo, doh banak kurang. Itu se ndak takuik. Ndak. Ah, cubo itu se ndak takuik. Itu apo tanyo, apo lagi tanyo, lanjut lagi. Nyo anu, Wan. Isi, eh? Iyo. Itu mau tanyo lah. Kalau isi tu lapek salah bungkuih. Itu iyo. Urang dari lua bungkuih, bawa ka dalam. Ah, itu. Itu salah bungkuih tu mah. Ado urang ngecek, gajah-gajahan yang ndak nampak je. Kan binguang lo awak tu. Iyo, iyo. Baa kok gajah, gajah kadang-kadang mah tu nampak. Hanyo gajah-gajah yang ndak nampak je kan. Kan adek gajah lah tahu. Gajah sia, Cek? Tapi Wan batanyo, gajah-gajahan ndak nampak. Tu. Dia nampak, dia nampak dek gajah. Gajah mah urang kuruih, Cek. Gajah apo gapuak? Ado urang kuruih kayak nak makan. Gajah, gajah kuruih. Ado gajah kuruih. Gajah kanai corona. Nyo gajah tu, Wan. Gajah manyuruk. Kalau manyuruk tu ndak nampak dah. Ni. Kan sapele tu. Iya, iya, iya. Itu sih ndak tajawek dah, dah. Itu kan sapele. Nah, itu dah, Mawan kan urang sini. Iya. Kalau ado tu pambuih-ambuih deh, kalau ado. Ya, basaluang. Ya. Basaluang bisa, tapi balagu. Balagu lai pandai, tapi bansi lai tabawa. Bansi lai, beko nyo lah bisa lagu tu. Indak na pakai balagu, nan bansi ko sero jo mah. Iyo, mah, nan susun ka awang ado, cubolah, Mawan. Caliak bunyi lah bansi. Cubolah, Mawan. Beko kalau diambuih ko takana kampuang dek awak pulang. Iyo, pulang tu lai. Ah, iyo, ancak. Ndak, sabalum sudah makan lah pulang awak. Indak, beko lai indak ka pulang. Indak harus pulang, beko awak kan takana kampuang, taingek-ingek. Takana kampuang ko, biaso lari pulang ko lah. Kan indak lah. Ah, cubo ambuih sek, Pak. Ambuih, Wan. Awak nan bansi ko juo, Kak, di. Oh. Ah, baa lagu kiro-kiro tu, Cet? Agiah lagu, Mat. Ibo den dek, Mat. Agiah lagu, Mat. Cek. Lah. Taranta. Ah, lah, lah. Mantap dia, Mai. Pas. Mantap. Ndak den sangko suaro Mai model itu, tek tu. Ado sampai pantun agak amai lah iko, ah. Pas sairiang. Sairiang jo, anu. Sairiang. Sairiang. Ko di ma nada tantang, Mak? Ah. Nada tu, Mak. Ko kalau dicaliak-caliak ko ain kres minor. Ya, ain. Ain tu saparampek. Pas. Cu salayang lewat. Cu salayang. Ndak salayang. Adang lai. Adang lai. Masuk dia lah. Ndak pas dah, Mai. Cubo adang, dang. Aduh, adang, adang. Ambo lai. Ya, ya. Adang lai. Ndeh. Aduh. Aduh, Cek. Aduh, lai. Aduh, lai. Aduh, lai. Cari mat tu, Cek. Ijal cari mat, cari mat. Tabang urang. Indak mangajo, Mat. Au, au, kena buat itu tadi. Ndak samo iriah-iriah, eh. Iriah. Ah, wak, wak. Arah suaro. Arah suaro jadi, ya. Arah suaro. Suaro cocok arah suaro. Wah, amat pas ambiak dia. Bisa masuk dalam rekaman. Bisa dalam rekaman. Wah, ulang sakali lai, Bang. Cubo ulang aja lai, Cik. Ah, kini wak pulang ka lecet lai. Ndak tu alun baranyo ambiak lai tu doh. Alun sabana lai tu doh. Saparuah ambiak doh. Alun, baru mulai sajo lah paten. Bilang pauh. Mulai, Dek. Ya, mulai, Dek. Lapeh anak madang, lapeh anak. Ah, lapeh anak. Nunggu mat. Yo lamo bana manunggu mat. Nampak dah. Tukang mat sajo tadi lah. Manunggu mat yo. Ha. Anak lah urang. Lah, lah. Anak awak banyak manga anak urang den, Wan. Lagu macam. Oi, nak kanduang, ei. Sibiriang tulang. Cubo. Upek jari palarai damang. Damam. Damam, yo. Ha. Mangkonyo sansai diai. Si badan diri. Mangko tagamang di dalam hati, ondeh amai ai. Mantap, Wan. Jalan balintang di simpang ampek manuju ka Binuang. Sambuang, eh? Aduh, aduh. Aduh, aduh, lah, dang, lai. Cubo lah, dang, lai. Yo, cubo lah, lai. Cubo, dang, dang. Gapo dalam pisang, ai. Oh, lah baranti ko baru masuak lagu. Ah, namo, eh? Mat. Itu Mat. Oh, itu Mat. Di studio ma tu baranti musik baru masuak Mat? Studio Musik Selection. Musik Selection? Di ma tu? Di Parak Naut, ado tang pisang, ado tang mangga, buah tang bonsai tu. Ado parak Bangga, ado Batang Bisa. Batang Bisa tu. Jalan Mangga, Gang Nangka, Gang Cubadak, Batang Bisa. Selection ah tu? Musik selection. Musik selection. Dek mandi badia, ndak lah baubek. Ni baa, Cek? Ndak, selection. Baa kecek amak saman ko, awak. Baa, Cek? Ndak lah, kuah. Selection tu iko gini, tenang naik. Lah, Adang pangka mah, ka disampaian ka anu ko. Ndak, nyo iko mah, Cet. Ndak pangka doh, ujuang ka ujuang, Cet. Baru tangah-tangah. Ah, sampailah, Andrew, apo niaik kini ka? Ah, jadi saruman iko ko, disampaian ka Aji nan di ujuang ko kan, Wan nan di pangka. Lah nyo tatiang dek janang ko mah. Ah, antaro idang nan di tangah kini ko. Baitu mah, Ji? Yop. Baa kecek urang nan di ujuang tu, ka bukik ambiak salanjuang, urang pakan pai ka balai. Ko iyo awak bakalanjuang makan lah lai. Oh, alun bisa doh, Cet. Alun lai. Kambali awak ka apo, awak dulu nan di tuo ni siko tu disarano ka anak mudo namo. Baa kiro-kiro Wan, baa, cubolah sampaian dek Wan. Ya. Yo, bak kecek tadi, Mak. Sagadang alek tantu bakato pangka, sagadang biduak bakato pandayuang. Ya. Ibaraik e dek silang bapangka, karajo bapokok. Dalam pangka tantu bapokok pulo. Iya, iya. Ha. Iya. Jadi, iko kan indak mangarati. Yo, dari Pak Andrew bapokok, ya kan, itu. Iya, iya. Pokok ndak lah bara, nah, alah sampai duluan. Ha. Jambu aia di tangah laman, patah rantiang di lajang kudo. Ambiak aia, basuahlah tangan, mari kito makan basamo. Kito mulai sajo, bismillah lai. Alun namo lah. Indak baujuang bapangka, ko iyo baitu, wak. Niaik ko kan samo, wak, kasado. Iyo. Barasih pun urang ko baniaik lah ka samo, tu kalau lah limo deko ko jamba. Awak anjuang se ka tinggi saketek, bah. Ah, kalau itu iyo nak. Ndak, Pak Ji? Awak agiah je lah doa agak salayang, Pak Ji, awak gantuang se ka nan tinggi lai. Doa nan sapatah 100. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in. Amin. Amin, amin, ya Allah, amin, ya Rahman, amin, ya Rahim, amin, amin, ya mujib sailin, lahum fiha subhanakallahumma tahiyatuhum fiha salam, wa akhiru da'wana alhamdulillah. Banyak lai. Ya, banyak lai, Pak. Banyak space lai. Suko-suko, ah.